A hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian thangṭhat si ko seh. Bawipa nih nan umnak cio ah a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Kan Pathian lawnglawng hi Pathian a si i biak awk aa tlakmi le thangṭhat awk aa tlakmi cu nihin chun kan biakmi a nungmi Pathian lawnglawng hi a si. Vawlei ah hin Pathian dang tampi chim hna hmanh seh law kannih caah cun kan herh hna lo. A nungmi Pathian cu van ah a um i a duhmi paoh a tuahtu kha a si i kan nunnak a ser i kan thihnak cung zong a nawl ngei i a nawl loin zei thil hmanh a cang kho lomi kan Pathian hi biak awk aa tlak i thangṭhat awk aa tlak i a tangah dor awk aa tlakmi Pathian a si. Cu Pathian lawnglawng cu thangṭhat si ko seh. Tuchun ah hi bantukin tikcaan cu ṭha Bawipa Pathian nih a kan pek i phungchim awk ding caah kei zong caan ka neih khawh caah kaa lawm i hi bantukin rianṭuantu ministry siaherhnak a kan neihtu cungah ka Bawipa nih an rianṭuannak ah tam chinchin in thluachuahnak pe hna seh ti kha ka saduhthah a si. Bawipa nih thluachuah ko hna seh. Hmunkip ka kip ummi ka miphun vialte hna, zumtu vialte hna, a thar tein kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Tuchun ah hin na biakmi ka biakmi ka Pathian nih a thar in thluachuahnak in pe ko seh. Amah lawnglawng cu himnak a si i amah lawnglawng cu damnak a si i amah lawnglawng cu luatnak a si. Kan zungzal nunnak hmuh khawhnak cu cungnung bik kan Pathian thihnak i a tho ṭhanmi nihin ah kan nunnak a vengtu Bawipa lawnglawng hi si ti kha a thar tein ka kaa nih hin chim ah hin a nuam ka ti i ka chim ṭhan. Tuchun ah ka lungthin ah ummi cu kan miphun vialte nih theih awk ding caah le ruah awk ding caah Bawipa zeidah na ka chimter lai, zeidah keimah hmang in chim na duh tiah thla ka cam lengmang tikah kan miphun le kan ram chungah Bawipa nih a duhmi cu hihi si. I hlau hna seh tiah kan duh, kan Pathian thangṭha ko seh. Aa hngilh tukmi kan dirhmun hin i hlau hna seh ti hi a kan duh. Cu i hlau awk ding caah cun khua dah Bible ca a um tiah cun Efesa a ngan panga kan zoh hna lai. Efesa a ngan panga i rianranh loin duhsah tein kan kal hna lai i Efesa ngan panga relnak 14 in ka rel lai i fiang tein langhtermi cu ceunak ah cun an i cang. Cucaah aa hngilhmi i hlau tuah, aa hngilhmi i hlau tuah, thihnak in tho tuah, cun Khrih cu na cungah a ceu lai, an ti kha a si taktak. A hme 15 ka rel ṭhan rih lai. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u. Mihrut bantukin um ti hlah u, mifim bantukin um u. A hme 16 atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Caan ṭha nan hmuhmi paoh kha ṭha tein hmang u ti hmanh si lo, i zuam u tiah Baibal ca nih a kan ti. U le nau hna, aa hngilhmi i hlau u a kan ti. Cu lawng si loin nan nikhua hi caan chia a si caah tu caan hi zei bantuk dah si ti kha hngal u law nan hngilhnak khan i hlau u law nan dirhmun kha fiang tein zoh u law aa hngilhmi nih zeihmanh an hmuh khawh lo caah aa hlaumi nih khua a zoh i a hngalh bantuk khan hngal u law caan chia tuk a si caah khan nan caan ngeihmi hnih khat te kha a ṭha cem in a si sining in hmang u ti lo, i zuam u law hmang u a kan ti. Cathiang Bawipa nih thaw kan chuahpiak ko seh. A nungmi kan Pathian nih tu caan hi caan zeitindah si tiah a kan chimhnak a si caah nangmah le keimah zong nih kan dirhmun ah hin zei bantuk dirhmun ah dah kan dir ti kha hngalh awk ding caah atu hi Bawipa nih dawtnak in a kan chimhmi si. Na theih dih, atu vawlei cung i thil umtu ning vialte hi naa fiang. Ngakchia zong nih an theih i upa zong nih kan hngalh i mi ramkip an buai i harsatnak a chuak i zawtnak le rai nih a kan tlunh i biakinn vialte cu thangṭhat kho lo ding in cungnung bik Pathian thangṭhat a nuam a timi nih kan thangṭhat kho ti lo. Mi ṭhenkhat nih cun Bawipa he aa kom tawnmi hna caah cun biakinn i a rualrual in a lianngan tukmi Pathian nun dihlak i thangṭhat kha an hal an ṭam i atu cun hmuh awk um lo, inn chungah mah dai tein ṭhut a si. Amos cungah ṭha tein a chim cang. Kan zoh ta hmanh lai Amos chungah khin duhsah tein kan vun zoh ta lai. Ka duhnak paoh ka vun kal pah lai. Amos chung a ṭha tein a kan chimh cangmi Baibal ca kha Amos a ngan pariat relnak 11 in ka rel lai. Cun Bawipa nih hi bangin a ti, ram chungah mangṭam, rawl ca i mangṭam si loin le ti ca i tihal si loin Bawipa bia theih duh ca i mangṭam cu ka tlunter lai ni a ra lio. Mi cu Bawipa biakawl ah rili in rili, rili tiang an kal lai i chaklei in nichuahlei tiang an kal lai, sihmanhsehlaw an hmu lai lo. Khi ni ah cun ngaknu dawhdawh hna le tlangval hna cu tihal in an ba lai, tiah a rak ṭial chungmi profet nih rak ṭial cangmi kha atu hin tlawmpal cu kan sinah a phan cang. A rauh hlan ahcun an ning in a phan taktak lai i kan hal taktak ni, kan ṭam taktak ni, kan kawl taktak ni i cungnung bik Pathian thangṭhat awk a ngah ti lo i aa thuh taktak tikah hin cun u le nau hna, a har tuk te lai. Nikhat rawl lo kan um hmanh a har e, ti lo kan um hmanh a har e, kan thlarau taktak amah a Pathian thangṭhat duhnak le amah lo in a tlai khawh lonak thil vialte a hal taktak ni an cun mu rawl khim te kan ei zongah kan dirhmun a ṭha lo tuk lai i ti khim te kan din zongah kan dirhmun a ṭha lai i ei lo bantuk, ding lo bantuk kan si lai i kan nun sivang hi a zual tuk te lai ti hi atu caan ah hin Bawipa nih fiang tein a thlam in a langhter lawng si loin a tak in a kan tincotermi hi i fiang hna usih ti sawm kan duh hna. U le nau hna, kan um kan kalnak cio ah hi tihal rawlṭamnak hi atu nakin a fak rih lai ti cu a fian caah atu bantuk caan hi zei caan dah si, caan ṭhalo a si kha hngal u law, caan ṭha na ngeihmi kha ṭha tein hmang cang tiah i hngilh ti hlah, i hlau tiah Cungnung Bik Pathian nih a kan ti caah a si khawh ahcun na umnak hmun khan khua ruat law, inn le lo, chaw le va e, cu e kha ti lengmang ti loin na Pathian sinah khan na thlarau kha diriam tein um khawh nak hnga ding ca caan ṭha na ngeihmi kha atu te hin la dingin kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan theihter. I thim na duhmi i thim. A rauh hlan ah a nak fak deuh kan cung a tlung cang lai. A rauh hlan ah kan hmai in a fak deuhmi a tlung cang lai. Fiang tein hngalhtermi cu a muimi chungah hngalhtermi si lo, ceu chungah a lang bantukin nihin a lang dih cang. Nihin in aa hlauh khawh lo, kan i hlauh khawh lo ahcun harsatnak a ngan tuk tikah kan i ngaichihnak lawng a san lai caah zeipaoh siah kannih kan Pathian cu Pathian ṭha si caah fel tein a salle kan ka in a chimmi hi zum thiam hna usih ti sawm kan duh hna. Cathiang chungah kan hmuh kuatkhatnak Johan ngan panga a hme hlei nga chungah kan vun zoh ta lai. Bible ka kau tak diahmah lai i a herh ning in kuatkhatnak Johan a ngan panga relnak pahlei nga chungah pahlei kua chungah, pahlei nga silon pahlei kua chungah si ṭhan lai. Vawlei hi a pumpi in miṭhalo pa kut tangah a um nain kannih cu Pathian mi kan si ti kha kan hngalh. Cathiang Bawipa nih kan zate cathlawh kan chuahpiak seh. Vawlei hi a pumpi in a pum ning a ning pin a sining pin hin miṭhalo pa kut tangah a um e ti. Miṭhalo pa cu hodah si tiah cun khuachia kha chim duhmi si, Satan kha, Lucifer kha mi vialte a hleng dih i mi vialte a hrawk dih i Pathian le minung karlak ṭhatnak vialte a hrawk dih i Pathian innchungkhar kha rimrim kha hrawh aa zuam zungzal i a hramthawk tein lih a chim zungzal mi lih vialte i pa a simi kha Matthai a ngan pariat na zoh si cun lih vialte pa a sinak kha na hmuh lai. Cu kan ralpa Satan miṭhalo pa kut tang ahcun nihin chun na umnak le ka umnak vawlei hi a um i zeitin in dah kan um ti ahcun unau ruat hmanh, thongtla bantukin Satan kut chungah vawleipi hi a tlak dih lio si. Satan nih a ṭhawng ka ti lo sinain caan hi a nei ta i cu chungah cun vawlei le a pumpi a chungmi vialte he miṭhalo pa khuachia kut chungah a um dih caah khuachia kut tangah thong thong bantuk ah um ti kha Baibal ca nih a kan chimh. Pakhat te ka ruahmi cu voikhat cu thongtla minu nih thonginn chungah fapa a hrin. Thonginn chungah mah cu fapa te cu a chuah caah cun thonginn chungah cun a chuah caah thonginn umtu ning cu a thiam i thonginn i a tinco kha cu a tinco mi kha cu a tinco ve na tein lenglei ah zei thil ṭha dah a um, zei thil duhnung dah a um, minung nih hin leng ah hin zeidah an tinco mi a si, zeidah an hmuh timi kha voi khat hmanh a hmuh bal lo caah thonginn chung i a chuakmi ngakchia nih cun thonginn i a tinco mi kha ka can tawk a si ko tiah a ruah i cu ahcun a nun cu a hmang. Sihmanhsehlaw a caan a vung chuak ve i leng ah voikhat te a vun chuah tikah cun leng i a ummi hna nih an duh paoh in hla an sak i an duh paoh in an ei an din i an duh paoh in an tlonlen i an duh ning paoh i zalon luatnak an hmuhmi kha a hmuh tikah, aw, kei cu thonginn ah zeihmanh ka rak hmu bal lo e, ka rak hngal bal lo hi ta, tiah a ruah tikah cun leng um a hlawk zia kha a hngalh ti a si. Ka chim duhmi zei a si? Miṭhalo pa, kan ralpa Satan kut chungah vawlei hi a ning pi um i cu Satan thong chungah cun a rak chuakmi kan si kanmah hi. Kan nu pum chung hrimhrim khan Satan thong chung i tla ding in hrinmi kan si, sual in hrinmi kan si. Cu hrinmi kan si caah cun vawlei ah kan rung chuak i biaknak phung ah cun kan kal ve ko. Miphun nih a kalpi mi ning cu kan kalpi ve ko natein cu thonginn chungah cun kan um caah minung kan sinak, Pathian nih a rak kan sernak, kan covo dingmi, kan si can ding a hlawkmi le a nuammi le thil ṭha vialte kha hmu kho loin thonginn chung ummi bantuk khan kan thlarau mit a caw i kan thlarau aa hloh lo caah, kan sining aa hloh lo caah khan vawlei ah leng ah um ve ko ṭung in Satan thong ah kan tla ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw mi ṭhenkhat cu Pathian nih a thlarau thiang hrin ṭhannak a kan pek caah ti le thlarau hrin ṭhannak, amah thlarau cu a kan coter i a fa ah a kan canter caah hika Baibal ca nih a vun chimmi kha vawlei hi a ning a pumpi in miṭhalo pa kuttang ah um nain kannih cu Pathian fa kan si kha kan hngalh a ti. Cathiang Bawipa nih thluachuah ṭhan ko seh. Zeicah Pathian fa miṭhalo pa kuttang i thongtla simi kha mi ti le thlarau i a vun hrin ṭhan bak ah cun zei ah dah chuah? Pathian fa a vun si lawng si loin a hngalh in a vun hngalhter ṭhan dah tikah cun thongtla ka si ti lo ti kha aa hngalh i zei bantukin dah vawlei hin ka um awk a si, zeitin dah ka cawlcangh awk a si, zei dirhmun dah ka si, ka canvo hi zeidah si timi a vun i hngalh tikah cun cucu minung a rak si chan kha tling tein Bawipa nih a pekmi kha a tinco. Zeidah ka chim duh? Nihin kan miphun le hmunkip ka kip i a ummi Chinmi vialte Khrihfa kan si natein thlarau lei ah ti le thlarau rinṭhannak nih a kan hlohter i Satan kut chungin luat awk ding caah aa hngilhmi si loin aa hlaumi kan si lawnglawng ah kan miphun a dam lai i kan thlarau a luat lai i nitin zantin kan biaknak phung ah hlawknak a ummi vialte kha kan tinco awk kha a um. Zeidah ka chim duh? Nihin kan kalpi ning, nihin i kan biak ning, nihin i kan cawlcangh ning vialte zoh tikah hin lung a ṭha lomi um i Satan thong ah hin kan tla tuk sual maw? Luat awk ding ca i hlau hna usih ti hi saduhthah a si. Nihin ah hin keimah pumpak ah voidang tawn ah thawngṭha ka chim ning ahcun ti le thlarau hrinṭhannak kong ka chim tawn natein Thiang Thlarau rianṭuannak hi Pathian nih a ka pek i ka subject caah a ka chiahpiak i cu Thiang Thlarau le a ṭhawnnak a rianṭuannak kong cu miphun sinah chim hi a nuam ka ti i ka Pathian zong nih thaw a ka chuah. Sinatein tuchun caan ahcun zei he dah aa tlakmi Bawipa nangmah nih ka pe ko, nangmah nih ka chimter ko ka ti tikah kan Lairam vialte lawng si loin vawleicung pumpuluk i ummi Chinmi vialte zong nih Pathian kha pakhatnak ah chia loin kan duh paoh in kan i hngilh sual lai ti kha Bawipa nih a phan caah i hngilh loin i lo i kan ciankuan lonak a hmaan lomi Bawipa duhmi he Bawipa sin a rami luatnak hmang kho loin Satan thong i tlak sual loin i lo awk ding caah a herhmi tu kha tuchun ah chim awk ding caah Bawipa nih a ka fial caah cu le cun ka kal lai. Kule ka nau hna, ruah awk aa tlak taktakmi cu nihin kan vawlei kan zoh i cu lawng si loin a bik in vawlei dang cu kaltak ko usih, kan Chin miphun, kan Lai miphun umnak i Pathian kan biak ning ah hin ruah awk ngaingai a ummi thil pakhat chungah vun langhter ta dak ka duhmi cu kuatkhatnak Johan a nganpa hnih a hme hleinganak hi ka vun zoh ta tu lai. Vawlei hi siseh, a chung a chung thilri hi si hna seh, tlaihchan hna hlah u. Vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah a um lo. Vawlei ta a simi thil paohpaoh, pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi thil te hna, mi nih porhlawtnak ah an hmanmi thil te hna hi Pathian sinin a rami an si lo. Vawlei in a rami lawngte an si dih. Vawlei le a chung i a ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang sihmanhsehlaw Pathian duhnak Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung tiah Cathiang nih a kan chimh. Ranau hna, atu bantuk kan caan kan nikhua zoh tikah hin mi ṭhenkhat cu biakinn i kan i pumh khawh lo caah, biakinn i kan kal khawh lo caah, Aw caan ṭha a si ti zalon luatnak in kan hman i vahnak ah kan hman i hnangamnak ah kan hman i hihi khatilei hmang ding in Bawipa nih a kan timi si lo. Hi caan chia le thil umtu ning hi hngalthiam u law nan i hngilhnak khan i hlau u law vawlei tlaihchan kha vun ngol ta u law Bawipa Pathian nih khan zeidah pek aan duh hna i zeitindah tuahpiak aan duh hna timi ah khan vun i hlau u. Zeicahtiah cun vawlei le a chung thilri hna i tlaihchan awk pakhat hmanh um lo. An lo cuahmah, an lo cuahmah sihmanhsehlaw Bawipa duhnak a tuahmi cu an nung lai ti kan Pathian thangṭha ko seh. Bawipa duhnak kha atu caan te naa thim khawh a si ahcun, atu bantuk caan te i naa ruah khawh si, naa lak khawh sual si cun a ra laimi caan ah na pawng ah a thongthong, na velchum ah thonghra zong tlu ko hna seh. Nang cu na him lai ti kan Pathian thangṭha ko seh. Na mi cun thi ko lai na pawng ah, an ril ko lai sihmanhsehlaw cungnung bik kha himnak ah na fuh lai e, lianngan bik kha dornak ca na ti lai. Bawipa, nangmah lawnglawng kaan bochan e. Nihin ah hin vawlei le a chung thilri chawva siseh, inn lo siseh, rumnak siseh, ka kawl lai lo. Bawipa, nangmah mithmai lawng ka kawl lai e. Atu te hi ka caan ṭha si te na ti i cu lei na kir si ahcun zohman a ra laimi rai ah na buai lai lo, a ra laimi ral ah na buai lai lo, vainam ah na buai lai lo, ṭihnung ral nih an chuah lai na buai lai lo. Zeicah? Bawipa nih fel te na kan tiam. Kan Pathian thangṭha ko seh. A biatiam a fek tukmi Pathian hi na daithlanh sual lai. Biaknak phung in a kal i caan tampi nubu na si ruang maw, hruaitu upa na si ruang maw, pastor na si ruang maw, evangelist na si ruang maw, biaknak le thil ti kho pa na si ruang ah maw na him lai ti lo. I dornak an man lai i himnak an fu pan lai ti kan Pathian thangṭha ko seh. Thil dang kha nihin chun ah himnak rel hlah. Na chawva na him lai lo, sibawi na him lai lo, si thiamnak na him lai lo, na thazaang ṭhawnnak zong na him lai lo, na ei ṭhatnak zong na him lai lo. Mi ṭhenkhat kai a chuakmi ngaihchia simi cu hi tu lio rai te hna cu ei tampi in ei ahcun na tawng kho hna lo ti hna si thulh cu mu. Ruat, na ei ruangah na ṭhawng lai lo. Pathian lawnglawng na an himter lai. Kan Pathian thangṭha ko seh. Na zumh vekvek cu Bawipa na Pathian kha zum ko. Kha kha ti lei ka kal rualrual in kan ram hi a che ne zoh hau. A bik in tun Halkha khualipi ah kan um e. Cu Halkha khualipi chung dirhmun kan zoh tikah cu khuate dang vialte Chinram pumpuluk vialte zoh usih law khuapi chung na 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 cu zeilei zeilei a sannak a si duh a nung na tein mah lak ah kan ruah i kan hmuh khawhmi cu kan biaknak phung hi si. Biaknak phung nih mu ram Pathian a lawmhter lo sual ahcun ngaihchiatnak phun zakip ton khawh a si. Ka mithmuh ka na theih ka chim ta lai. Ule nau na Ezekiel ngan 33 chung ahcun zeite Ezekiel nang cu Israel mi vengtu na si lai, ral vengtu na si lai, ral cu na ven lai, ral an ra lai, na hmuh hna lai, kha ral an ra tiah na chimh hna lai. Na chimh ko hna bu in ral nih an thah hna si ahcun na mi hna cu an sual ruang an thi si ko lai. Sinatein an thihnak kong ah khan nang cu mawhphurhtu na si ti lai lo, na luat lai. Sihmanhsehlaw ral an ra na hmuh, na chimh hna lo tik i ral nih an thah hna cu an sualnak ruang an thi ko lai natein nang zong an thisen mawh cu lak na si ve lai, hal na si ve lai tiah Bawipa nih Israel ralvengtu ah Ezekiel a rak chimh. Tichun ah ka nunnak um ngaingaimi cu ralrin pek kan duh hna ka miphun vialte hna. Tu in tlawmpal a rauh hlan ah hin harsatnak ngan chinchin nih kan nunnak hi a dawi chin lengmang cang lai. A fiang a liam cangmi thil ah khan chim cu ka duh lo natein tuan in ka rak chim lo caah khan aa dawh hoih lo caah sihmanhsehlaw ka nunnak chung i aa seng tlatmi thil pakhat te kan chimh ta hna lai. Ka tonmi thil he kan hnulei thla ruk thla sarih a liammi ah khan USA ah ka hawile nih thawngṭha chim ding an ka auh. Ka kal i ka visa kaa palh caah va tlung ta law na visa va la an ka ti lio ah an palek nu pakhat nu nih maw Pathian mi hei ti phun san khin serhset nawn in a ka ti lengmang. Ka ruah tikah ka lung a ṭha lo tuk i ka thinlung chung tein ka timi cu hi tluk i Pathian ram i kan ruahmi hna nih lenglei tah in mi nan tah i mi serhset nan hman si ahcun a rauh hlan ah hin cun nan cungah thil ṭhalo a tlung ko lai. A rami pa hi a leng in a zoh si ahcun minung hmete santlai lo si tan ruah lai. Sihmanhsehlaw a chung i an rat hnawhtu hna he a ngan tukmi Pathian nih a seihchiahmi a thlarau cu a dawt i a rian thiang ken awk ding caah thlahmi si ti na hngal lo e. Zei paoh siah Nangmah le na bia nih cun na cungah thil tlin te ko seh tiah ka nunnak dihlak in Bawipa kut thiang ka ap i dai tein ka um tak. Ka tlun cangka tein ka ruahmi cu zei harnak nih dah dawi hna lai ti hi si. Zei harnak nih dah dawi hna lai ti hi si. Thla zong ka campiak ve hlei hna lo. Pathian nih ka sining a hngalh dih caah tuah lomi pi ka tuah va ti thulh kha ningzak a si Pathian hmaiah. Ka rung tlung, tlawmpal ka um i ka lei hin Laitlang ka tlung. Atu a rau lo Bawipa nih dawi taktak in a dawi hna i USA hi fawi bai in an dai ti lai lo. A bik in keimah ruang a si ka ti lo. An ram i Pathian rianṭuan i Pathian nih a dawt ngaingaimi an prime minister zong kha an president zong kha zei ah an rel hrimhrim lo e. Pathian zei ah a rel lomi hna cungah harsatnak tlun tluahmah caan atu a si ti kha langhter ka duhmi si. Tu zongah fel tein ka vun langhter ta lai. Phun dang na hohmanh i ruat hlah u. Ka kong chim ka duh. Dai tein ka um lai ka ti natein chim lo awk a ṭha lo. Lairam ah Israel mi zong nih an miphun an ser an ram an ser tikah mipem an si ko natein an ngaihchih an chawva an thilri vialte i lak in an ram ser an duh i an tlun hnawh e. Homat auh lo tein an tlung i an ram te an ser cio. Kei zong Pathian nih a ka zaangfah i ka miphun le ka ram ser khawh chung in ser awk ding caah ahohmanh nih auh loin kum nga chung ah voi sarih ka tlung i ahohmanh nih an ka cawm lo, ahohmanh nih zeihmanh an ka chim lo i keimah rawl ul tein rawl ka ul, keimah kal tein ka al, ka kal i ka si khawh tawk te kha ka ṭuan khawh tawk tein ka ṭuan i cu lio ah cun ruahnak ngei lo ngai in Pathian nung rianṭuannak kong tuak lo ngai in ram chung ummi hna nih harsatnak kan cung an tlunter. An tlunter ruangah ka ngaihchia lo. Ram nih harsatnak a phak chinchin dingmi an ruah khawh lo i biaknak lei i an i hloh lomi ka ruah tikah ka lungfak tu kha ka chim duhmi si. Biaknak lei in i hlau i si law zeitluk in dik a ṭhat lai. Ka ruahmi cu keimah harsatnak an ka pek ruangah ka ti lo. Ezekiel ralvengtu, Ezekiel ralvengtu. Atu tlawmpal ah hin kei cu hika ram hin an ka ṭhawl caah ka kal cang lai. Zeican ka rauh lai ka thei lo. Sihmanhsehlaw ka ke ka vun i philh hin thlacam ṭang u ti sawm kan duh hna kar miphun vialte. Ka ke ka philh hin dawitu nih an dawi sual hna ahcun harsatnak hi kan ruahnak lengfak in a phak dingmi hi ka nunnak nih a hmuhmi um. Cucaah zeidah ka chim duh? Hi ram hi fak hlah seh ti ka duh. Hi ram hi dam seh ti ka duh. Hi miphun hi luat seh ti ka duh. Cucaah ka thazaang, ka nunnak, ka ruahnak, ka sining vialte pe in ka rat hnawhmi nih a buaibai dingmi ka sian lo caah u le nau hna khuk i bil hna usih, thla cam usih law kan hngilhnak in i hlau hna usih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Luatnak rel cawk lo a um lio ah ruat luat kho lo in i hngilh hna lo usih ti kan sawm hna. Thlarau lei kan i hngilh sual cun kan luat lai lo he. Ezekiel, sorry, Jeremiah a ngan 18 chungah cun nan hmuh lai. Miphun pakhat khat kha kan hrawh hna lai te ka sik hna lai eh. Sihmanhsehlaw an nundan kha an thlen sual si cun cu ka sikmi hna bia ka chimmi cu ka remh ṭhan a hau lai tiah a ti kan Pathian nih. Sihmanhsehlaw miphun pakhat khat kha kan sik hna lai, kan hrawh hna lai tiah ka tler ka khuanh hna lai e. Ṭha tein an nun an remh i ṭha tein an lungthin an i thlen si ahcun cu ka biachim ka biachimmi cu ka remh ṭhan lai. Natein an i thlen duh lo si ahcun an rawk lai timi kha Baibal ca chung a chim. Simi ka chim duhmi zei a si? Bawipa nih tik caan cu ṭha a kan pek i thil sining a kan sersiam piak i harsatnak chung luat awk ding caah fim awk ding caah i thlennak caan ṭha a kan pek si ahcun a rannak in Bawipa hmai ah kir hna usih law i hlau hna usih law a dammi si usih Bawipa kut in kan Pathian sunpar ko seh. Sawm kan duh ngaingai mi hna si. Cucaah cun thla zong ka cam. Thla zong ka cam cu bantuk si awk ding caah cun. Cucaah Amos chung hi kan zoh ta hmanh lai. Amos chung hi ka lung a chuak ruahmah e. Atu hi ka ka dir hnu hin tuan deuh zong Amos chung ta pakhat ka chim cang kha. Kan ram hi zoh lengmang ah Pathian nih thluachuah awk pek awk tlak in um seh ti ka duh caah ka thlarau mit Bawipa nih a ka auter i kan miphun le kan ram sing i kaa chaw tikah Pathian thawngṭha chim sawsawh in ka kal lo. A herhnak paoh ah ka kal, a herhnak paoh ah ka um tikah ka mit Bawipa nih a ka autermi ka hmuhmi cu ram chungah Bawipa aa lawm lo timi hi si. Kan ṭhangcho ko, kan kal ning ah duh kan nung chin lengmang ko tiah kan ti men lai natein Bawipa tahnak kha tahnak fung ah kan hman ding si. Minung lei kan i tahnak hi tahnak fung ngan bik a si lo ti kha a hmasa ah langhter ka duh. Israel ram, Kanaan ram vialte a rak ummi hna, Amor mi hna, Hit mi hna, Kanaan mi hna, Jebus mi hna, mah vialte hna kha khatluk in khuailati le cawhnuk a luannak ram ah khan Bawipa Pathian nih rak chiah ko hna natein Israel mi chiah awk ding ca khua rak khan ṭhannak a ruang cu kan Pathian nih chim. Zei ruang ah dah mah ka ram ṭha khan Israel mi hna kha a chiah hna, a um ciami kha zei ruang dah a hrawhnak nawl a pek hna tiah cun kan Pathian hrimhrim nih Israel mi hna sinah bia a chimhmi hna cu nan fel tuk ca le nan ṭhat tuk ca le duh nan nun tuk caah hi ram in kaan chiahmi hna si lo, a um ciami hna kha an sual tuk caah ka luakmi hna si tiah ti. Nannih zong nih kha bantukin annih bantukin nan tuah ve sual cun kaan luak ṭhan hna lai tiah Pathian nih a rak ti hna. Zeidah si? Ram chungah Jebus mi hna sinah seh, Kanaan mi hna sinah seh, Hit mi hna sinah seh, Amor mi hna sinah seh, Amos mi hna sinah seh, Kanaan nih khan zeidah an tuah? Nu le nu sualnak, pa le pa sualnak, Molek sinah rai an thawi, an duhnak paoh khuahrum paoh an tuah. Pathian nung kha pek awk a simi sunparnak an pek lo caah Pathian aa lawm lo tuk i khatluk ram ṭha khan a luakmi hna a si. Ka chim duhmi cu si Sodom le Gomorrah kha zei ruang ah dah kaat mei na khangh hna? An sual hringhran caah khan Pathian nih sualnak a thlah hna e. An sual hringhran caah khan Pathian nih hrawhmi hna a si. Vawlei kha zei ruang ah dah ti na ṭawl? U le nau hna, Noah chan ah khan vawleipi nih Pathian a hngalh ti lo caah an thurhnawmh tuk cang caah a si. Ka chim duhmi cu zei a si? Miphun nih hin Pathian biak awk aa tlak ning kan biak lo e, thangṭhat awk aa tlak in kan thangṭhat lo e, pek awk a simi sunparnak kan pek duh lo e, kan biaknak phung ah Pathian kan biaknak a nungmi Pathian si e, lente aa celmi Pathian si lo e, siasal zong a si lo e, a nung i a hmu i a thei i a hngal dih i thluachuahnak a pe kho e, chiatsernak a chia khomi Pathian hmai i kan raithawi ning hlawh a tlin lo si ahcun cu Pathian cu lawmh lo a hmangmi si ti kha hngalter kan duh hna. Aa lawmh lo ni cu ahohmanh nih an thleng kho ti lo. Khua ka cuan tawn i kan ram kan biak ning le kan kal ning kan i hlau lo. Miphun ah kan i hlau lo. Biaknak phung ah kan i hlau lo. Thlarau lei zong ah kan i hlau lo ti hi mi tampi sing ahcun phuan ngam si. Mi ṭhenkhat cu nan i hlau ko ee, sinain a tam zawk cu kan miphun kan i hlau lo. Miphun kong zong kan i hlau lo, khat le khat i dawtnak kong zong kan i hlau lo, biaknak i kan kalnak zong ah kan i hlau lo. Aa hngilhmi pi kan si rih ko. Cu kan i hngilhnak cu zeitin dah langhter? Kan tuahsernak nih langhter. Mithiang Paul nih cun Thiang Thlarau a co i a khatmi a si caah khi ka khin Efesa khua ah Khrih hnuzultu tiah aa timi hna minung 12 a hmuh hna. Cu hna cu Mithiang Paul nih cun zoh hna i anmah nih ruahnak cu a ṭha tuk an i ruahnak ten mithiang Paul cu Thiang Thlarau a co lawng si loin a khat in a khat i a luang a liammi pa si caah an dirhmun kha fawi tein a hngalh. Cu si caah u le nau hna nan rak zum ah khan thlarau nan hmu maw Thiang Thlarau nan co maw ti hna tikah a um le um lo hmanh kan hngal lo an ti ṭhan. Zeidah ka chim duh? Hngalhnak mit kha Bawipa nih aan pek a si ahcun mi tampi nih hngalh lo zong na hngalh ko lai kan Pathian thangṭha ko seh. Mi tampi nih hmuh khawh lomi kha Bawipa nih hmuhnak nawl aan pek ahcun na hmuh ko lai. Ka chim duhmi cu fanglang in chim ning law Bawipa nih ka miphun le ka ram hi dawtnak a ka pek caah a cang cuahmah mi hmuhnak nawl a ka pek i hngalhnak nawl a ka pek caah mi tampi nih cun thlarau leng hloh a herh kan hngal lo ti kha a ka fianter. Cucu Bawipa caah cun a fak tukmi si. A kan daw tukmi kan Pathian caah cun fak tukmi si. Kan ram chungah kaa chawk zeitluk ṭihnung dah si ti ka hmuh. Amos chungah hin zoh hmanh u kan rel hmanh lai. Cathiang ka vun rel ta lai. Hika zawn ah hin Amos a ngan panga a hme pasarih ahcun biading kha bingtalet in an thlai i dinnak kha vawlei ah a ril a ti. Kan miphun Khrihfa zakhat a zakhat kan i timi nak ram ah hin dinnak kha khoi dah um kawl tu hodah dinnak te chim kho lai? Hodah dinnak a kut a thlir ngam lai? USA ta nan chim ngam maw? Canada ta nan chim ngam maw? Or Norway, Denmark ta nan chim ngam maw? Australia ta, New Zealand ta, Laimi kan umnak vialte ah Chin ram lawng ah maw si hlah? Khrihfa nih dinnak kha bingtalit in kan chia sual maw? Biading kha bingtalit in kan chia sual maw? Kan hril sawsawh sual maw? Biakinn chung i bia na ceih ning le Khrihfa lu tlai nan i thimnak le nan cawlcanghnak vialte ah khan Pathian a lawmhtermi kan si maw? Kan rianṭuannak, kan lakhai einak le kan cawlcanghnak ah hin biatak chungah kan lut maw? Kan Pathian i kan lawmhter maw? Ti zoh tikah a hmuhnak mit na ngeih lo ahcun na hmu kho lai lo, a ṭha dih na ruah ko lai. Sihmanhsehlaw Thlarau Thiang nih hmuhnak nawl a kan pek tikah cun mu A fak ngoi ngoi ṭah awk khin a um ṭahpi thluahmah hi si ko. Cucaah hmu khomi hna nih cun thawngṭha chim an i tim ti lo. Ka tah tah i thawngṭha chim i an nih an ṭha, an nih an ṭha lo, cu doctrine a ṭha, cu doctrine si lo, kham a tlau tlau lo ti au lengmang caan si lo. Kan miphun a hmuhnak um cun rawl ul i ṭah thluahmah caan a cu. Bawipa nih thaw kan chuahpiak hram seh, kan nunnak a rian ṭuanter ko seh. A chimmi thaw nih a chimmi caih i thiam caan a si lo, thiam caan a si lo, thiam tuk caan a si lo. Nun ram in theipar neih a herh. A me hleili kan zoh tuah lai. Nan nunnak hnga chiatnak si loin ṭhatnak tu kha kawl u. Cuti a si ahcun kanmah lei ah a um nan ti bangin Bawipa ralkapbu Pathian cu nan sinah fek tein a um lai. Bawipa kan Pathian fekte um ding ahcun amah kha kan kawl a hau. Amah kha kan panh hau. Ṭhatlonak kha hua u law ṭhatnak kha duh u. Biading kha biaceihnak zungah bawi ṭhutdan cungah ṭhutter u. Cathiang kan Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Kan Lairam biaceihnak vialte hna ka zoh tikah hmaan tein cun lih lawng tein a khat. Pathian a ngaihchiat lai ning hi khuaruahhar a si. Nangmah na lih lo hmanh ah na ram pumpi chung i biaceihtu na chiahmi kha a dik ti lo. Ei hmuarnak na khat cang. Ei lo in um ti lo, duhdanhnak in a khat cang. Cucu Pathian nih Khrihfa ram ah a duh lo cemmi luak awk aa tlaknak tuahsernak si ti kha na nunnak nih fian ahcun mah ruang ah khan rawl ul in thla na cam lai ka ti duhnak si. Amah khan na kal lai i cutin na sawhsih lai ka ti lo. Sawhchih tuar ah ka ti u lo, ka sawhchih hna lai nain cucu Pathian nih a ka fial lo. Pathian nih a ka fialmi cu i ngaichih u si a hngalmi nih kir u si law thim awk kha hngal hna u si ti kha sawm kan duhmi hna si. Zeicah kan Pathian nih a kan damternak hnga ding caah a tang ah hin pakhat ka vun rel ṭhan rih tuah lai. Hika nih hin ka nunnak a ka suk ngaingai. A hme pakul le pakhat hin tang deuh ah ka vun kal lai. Nan puai hna cu ka huat hna i zei ah ka rel hna lo. Nan sunsakmi nan pumhnak hna cu ka duh hna lo. Nannih nih nan raithawinak hna le nan thawhlawm hna kha nan ka pek tikah ka co kan cohlang hna lai lo. Raithawinak ca i nan hmanmi saṭil hna zong kha ka cohlang duh hna lai lo. Nan hla aw kha ka theihter ti sawh hna hlah u. Nan thanglawi aw kha ka celh ti hna lo. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin ko u. Cathiang Bawipa nih than thluachuah ko seh. Pathian nih a duhnak hi hngalhter loin a kan um lo. A duhnak a kan hngalhtermi hi fel tein zumtu hna nih kan zulh khawh si cun Bawipa duhnak chungah ram a him lai i miphun kan dam lai ti kha sawm zong kan duh ṭhan rih hna. Kan Pathian nih hin zeihmanh hi hngalhter ta loin a tuah bal lo. Zeihmanh hi a sisawh in a tuah bal lo. Fel tein a mi hna, a fale hna hi phuan awk ding ca le chim awk ding caah hin a tuah hmasa tawn. Ramchung kan zoh tikah khuaruahhar in ṭahpi phu a si. A bik in market te hna, zung te hna i va kal tikah biading cu khoika hmanh ah hmunhma a nei ti lo e. Biaceihnak hmaan cu khoika hmanh ah hmunhma a nei lo ti kha ka mit in ka hmuh i ka kut in ka tongh. Chim awk tampi ka nei, hmailei ah kan chim ṭhan te lai. U le nau hna, kan damnak dingah dam ṭung lo ding ahcun zei ruang dah kan chim lai? Mah vialte lak i chim ka duh rihmi cu biaknak rianṭuantu hna i hlau hna usih ti hi si. Kan biaknak hawi kan rianṭuannak ah hin thlarau lei ah i hlau hna usih ti hi si. Thlarau lei kan i hlo ding ahcun pakhatnak ah zeidah herh? Nangmah nih na biakmi ka biakmi Pathian kha aho dah a si, zeidah a duh i, zeidah a kan pek i, zeidah a kan fial timi hngal hi i hlah usih, kan Pathian thangṭha ko seh. Ni na biaknak phung ah kan lut na tein kan biakmi Pathian nih a duhmi nakin minung nih an duhmi kan i thim tikah aa hlau lomi kan si. Nihin ah kan biakmi Pathian nih hiti tuah u, hitin siseh tiah a kan chimhmi zei i kan rel lo paoh si ahcun cu Pathian a biaknak ahcun aa hngilhmi kan si. Cucaah cu i hngilh lo i hlau ah kan ti, kan Pathian thangṭha ko seh. Biaknak minung hna le vawleicung siangpahrang hna kan i hngilh sual e. Kan Pathian le kanmah karlak ah hngilhnak, muihnak, daithlannak, ruahlonak, Satan pa uksinak duhnak a kan nei rih ko si ahcun kan mipi nih an tuar tuk lai e. Caan sau tuk kan ram nih a tuar lai e, kan dam kho lai lo hi. nangmah le keimah kut ah um ti kha fel tein rak hngalh. Atu caan ah khan na ngaih a si ahcun nangmah le keimah kut bak ah Pathian nih a chiah ti kha hngal law biaknak chung rian ṭuanmi na si cun rannak chungin Bawipa na Pathian hmai rian na ṭuan lai maw? Na ṭuan ding si cun i hlau law na Pathian duhnak kha tuah ding in i tim. Bawipa nih thlawn chuah ko seh. Cuti na tuah ṭung lo ding ahcun na biaknak kha ngol. Midang nih ṭuan hna seh. Lamdawn tu na si. Hruaitu lutlai na si zongah a poi lo. A hme bikmi hmun phiak na si zongah a poi lo. Bawipa na Pathian thinlung tu kha biapi mi si na hlauh ding a si ahcun keimah zong nih cucu fek tein ka dirpi lai. Ka nunnak dihlak in Bawipa ka Pathian caah cun cucu fek tein dirpi dingah kaa tim. Bawipa nawl siseh. Le nau hna, kan ram hi ngaihchia tuk si. Cutin na ti na ka ti maw? Bible ca chungah pei um cu. Phungthluk chung kan rel diahmah tuah lai. Ngaihchia tuk si lai. Kan ram ah hin ngaihchia tuk si lai. Fanghlang in chim ka duh na tein fanghlang tuk lo in ka chim lai i a ruah zia rak i kawl ve law nangmah tein midang ca maw rak ti lai ci nangmah zong naa tel ve keimah zong kaa tel ve. Phungthluk a ngan pakul relnak pahra zeidah kan hmuh? Cuai deuh le rel deuh hmanh hi Bawipa caah fihnung an si. A mak kho tuk. Halkha market ah va kal tuah, Thantlang market va kal tuah. Sei aa phorh i Khrihfa chung i rian a ṭuanmi vialte thil a zuarmi nih cuai deu ka mang lo timi an kut thlir hna seh pakhat hmanh an um lai lo tu kan ram hi Bawipa nih zeitluk in dah fih ti hi hngalthiam hna usih. Zeitindah biaknak phung i ummi vialte hna nih kan cawk ngam i mah khan kan i lawmh ngam. Pastor vialte i hlau hna sih, Bawipa nih thawn chuah ko hna seh. Evangelist vialte i hlau dih hna sih, khar tlang ah kan dir ti hna lo sih, let ti hna usih. Cuti kan let lo ahcun fih timi hi kan cungah tlung lai hi. Pathian nih kan ram hi zeitluk in dah fih lai ruat u. Biakinn chung in nan phaisa rel dan zong thleng dih u. Nan tuahto ning vialte thleng dih u, nan lahkhai ning vialte thleng dih u. Bawipa nih fihmi kan si sual nak hnga lo ding ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram seh. Bible ca chungah um cang hnu cu ahohmanh nih let khawh si lai lo. Na thiamnak nih let lai lo, na fimnak nih let lai lo, na degree nih let lai lo. Pathian biaceihnak cu tlung hrimhrim lai. Tlun lo awk a ṭha lo. Ho ruang ah dah si te lai? Santlai lo thawhlawm pek awk a nei lomi cangah ruang ah si lai lo. Nangmah le keimah rianṭuantu ruangah tam deuh cu si te lai. A hme pakul le pathum ka rel rih tuah lai. Cuai deu cu Bawipa ca fihnung a si. Tahnak deu cu a ṭha lo. Tahnak deu cu ṭha lo. Tahnak deu. Mi na tah ning zong deu hlah seh Bawipa nih thlaw chuah ko seh. Keimah zong thlaw rak ka chuah ko seh. Kan dum kan hau kan tah ning zong man ko seh. Kan pipu hna nih tung an phunmi zong kha ṭhial hna hlah usih Bawipa nih thlaw chuah ko seh. Ramri kha tawng hlah usih. A cozah na si zongah pupa hna nih an tuahmi kha ṭhial hlah Bawipa nih thlaw chuah seh. Bawipa nih na bia an ceih ni phan lai. Minung sawsawh na si zongah Bawipa nih in veng ko seh. Ahohmanh nih kan innpa kongah Baibal nih a chimmi cu hrial hna hlah usih. Cozah lutlai na si zongah aan ngaithiam hlei lai lo. Na cozah sinak nih khan a herh lomi thil na tuah ti khan aan himter hlei lo. Nangmah ruang tu ram a chia lai hi. Ruat ṭha tein Khrihfa ram kan si caah ka chimmi a si. Buddhist ram kan si lo, Hindu ram kan si lo, Muslim ram kan si lo, Khrihfa ram, Chin ram Pathian miphun aa timi cun aho kan si zongah khakha kan rian dih si ti kha philh hna hlah usih. Na theih cang, na let duh le nangmah nih thluachuahnak co, na let duh lo le a harsatnak cu nangmah cung a si ve te seh. Cucu kan Pathian biaceih ning si. Minung belte nih mu khuamache le cun thiam ngai le fim ngai le tangdor ngai pungsan in sualnak a tuah cuahmah ko le a lih a chim cuahmah ko le tahnak deu a tuah cuahmah le biading lo i thil a tuah cuahmah mi kha kan i theihter lo kan i ngaihthiam na pastor na si zong a ngaithiam ti hlah nangmah nih ngaihthiamnak nawl na nei lo Pathian nih a ti mi khan diar Bawipa nih thawn chuah ko seh. Hihi rianṭuannak fel Pathian nih a duh lio si. Bawipa nih kan hmaika hin biachahnak ding le biaceihnak ding a chiah cuahmah lio kan miphun i ralring hna usih, i ralring hna usih. Hi kong in luat awk ding caah cun caan ṭha a kan pek rih tlung ah hin fim takin kan tuah hau lai ti kha sawm rih kan duh hna. Ka chimmi chungah khan ka lawng chim cu a ṭhat lo caah Baibal tete ka vun zoh chih rih lai i Phungthluk a ngan 21 relnak 28 kha kan vun zoh ta rih tuah lai. Tehte deu cu a rawk lai, sihmanhsehlaw thil ṭha tein a ruat dildelmi pa bia cu cohlan piak a si lai. Tehte deu cu a rawk lai. Mah hi pumpak ca lawng ah rel hlah. Nangmah le keimah pumpak ca lawng rel hlah. Na Khrihfabu ca zongah tehte deu style na hman ahcun na Khrihfa din tuar lai. Cun na khua le ram ca zongah a tuar lai. Minung pakhat cungah ṭhatlonak a tlingmi kha ram nih a tuar zungzal te kha philh hna hlah usih. Khrihfa ram taktak kan i ti ding i Pathian ram, Pathian miphun kan i ti ding taktak si ahcun hi vialte hi kan kut ah Bawipa nih a chiah i kanmah tein i zuam i Bawipa Pathian lungton kha kan Pathian nih kan hmaika thluachuahnak ding caah kan chiahpiakmi si. Ti le thlarau hrinṭhannak belte cu a lakka tein hmuh si. Sihmanhsehlaw ramdamnak le miphun luatnak taktak cu nangmah hmai i chiah ciami nawlbia zulh le nawlbia zulh lo ah hin ri um cang ti kha philh hna hlah usih. Nawlbia zulhnak nih khin ram a damter lai, miphun a kan damter lai. Kan hmaika ah hin tuah awk rel cawk lo um. Phungthluk a ngan 24 relnak 23 ka vun zoh ta ṭhan rih lai. Mah hihi mifim mi hna bia a dang an si rih. Biaceih i duhdanh ngeih cu a ṭha lo. Kan ram biaceihnak hmun paoh ah a hme bikmi se ingkhawng, ya ingkhawng, ya ya ka au ka ṭha, a hme tete rianṭuan khawhnak thazaang a neimi in cungsang bik tiang in duhdanh lonak in tluang ten tuahnak nan hmuh si cun nan kut rak thlir u law Bawipa sinah lawmhnak kan chim ṭi lai. Kan ram zeitluk in dah a thur tein a hmuh ko bu in zeitin dah dai ten na hngilh khawh? Zeitluk in dah fih a nun ti na hngalh ko bu in zei ruangah dah biakinn a nuam ten na rat khawh? Zeitluk in dah fih an nun i Pathian ca duh a nun lo le sertu Pathian kan biakmi singah khan mihrut bantuk kan si i pokpalawng bantuk zanmui bantuk khua kan sak i a siknak le a caknak a harsatnak pek dingin zei ruangah dah na nunnak cu na kalter khawh? A rannak in hi thil hi ser hna usih. Bawipa nih fimnak kan pe ko seh. Bawipa nih hngalhnak a thar na kan pe ko seh. Kan hmaika ah hin hi thil hi ser a va hau hringhran dah aw. Zeitindah na chim khawh nan ka ti lai? Nan duh taktak ahcun inn a rau lo rak ka hal u. Puan au puan au in kan chimh hna lai. Nan al kho lai lo. Kan ram khoika hmanh ah biading lo lawng te na khat dih, duhdanhnak lawng te khat dih, ramri i ka ennak lawng te khat dih, thil ṭhalo cuai deu lawng te na khat dih. Hi ram hi Khrihfa ram tiah kan mah ti mes law kan Pathian nih ka ram a ti duh hnga maw u le nau hna? Biakinn ah ta nan rorelnak a hmaan maw? Khrihfa upa pawl nan tuahmi hmaan maw? Ṭha tein check tuah hna usih. Hruaitu lutlai vialte, pastor nan rianṭuan ning kha hmaan maw? Tu nan khal ning khan hmaan maw? Tukhal cu nan si taktak maw? Bawipa nih an lawm hna maw? Ṭha tein ruat ti hna usih. Kan za tein, kan za tein, kan za tein keimah hrimhrim kaa tel. Tui kan i hngilh ko ahcun kan ca a ṭha lai lo he. Kan i hngilh ko ahcun kan ca a ṭha lai lo he. Kan Pathian nih kan hmaika chiahmi liangluang he khuaruahhar seh. Ka ruah hin ka si a vang tawn. Nihin chun cu fanghlang deuhdeuh le ramsernak ca kan chim caah na thin an khei deuh zongah Bawipa nih thlaw a ka chuah deuh tiah rak i ruat dingin kan sawm. Phungthluk a ngan 29 relnak 16 ka rel lai. A mak kho tuk rel lai hi ka pharung tuk. Ruat cikcek hna usih kan ram hi. A hi tawk uk hi mi dah um bang te ma ruat lai ci Bible ca tial mi si ca si. A keimah nawl in zeihmanh chim awk ka ṭha lo. Mi ṭhalo hna nawl ngeitu an si tikah sualnak a karh. Sihmanhsehlaw an tluk kha miding mi hna caah cun an hmuh lai. Ram chungah zei ruang dah mah tluk in sualnak kha a karh hnga? Kan pipu hna kha matin an sual ṭung lo. Laimi kan pupa hna chan tlawmngaihnak nun kan neih ṭung. Innpa le chakthlang kan i entai ning le kan i zoh ning le kan umtu ning vialte hi Khrihfabu i kan run langh caan te lawng hi maw Pathian kan lawmhter lai? Ram chungah zei ruang dah mah tluk in sualnak he a karh hnga? Hruaitu hna i check ve dih u. Kan Pathian nih thluachuahnak in pe hna selaw a ṭha tukmi in canter hna seh ti hi cum lo cat lo in santlai lo tete nih rawl ul in thlan in campiak hna ti kha philh hlah. A theipar nan cungah phan ve te lai. Nihin ah ngaihchiat awk a si ngaimi cu biakinn chungin thawngṭha chimtu cong nih kan tuah tawnmi cu kei cu mi soi ka duh lo, kei cu mi ti ka duh lo kan ti na tein a bik in thlarau lei a pemh lo deuh kan ti lai maw? Cu nih cun thlarau biaphuan hei ti bantuk, lam hei ti bantuk, holh theih lo hei ti bantuk, thiang thlarau thiang nih a chuahpi mi soi ahcun kan ka a thawt ning cu kan ka a thawt ning cu anmah te khan va tuah hna seh ṭhangcho hna seh ti ko lo in a herh lomi ah kan i soi i kan thawngṭha dam lo ning kan ram i dawtnak a um lo ning he biaknak lutlai le thawngṭha chimtu hna nih hmanh nih mah thil lawnglawng kan buaipi cu lawnglawng kan buaipi ramdamnak taktak miphun luatnak taktak miphun thluachuahnak taktak leitu kan buaipi lo a si ahcun zeitin cun he leng i ummi nih cun ṭhatnak cun tuah khawh lai e zeitin cun he lo i a kal sawsawmi nih cun ṭhatnak cun kawl khawh lai e kan ram chung i zeihmanh a hngal lomi miphun dang kan chiahmi na kan biaceihtu i kan chiahmi vialte hna nih cun zeitin he kan duhnak cun tlinter khawh lai i kanmah hmanh pei kan man ti lo hi ṭha tein i ruat hna usih. Zeidah ka chim duh tu chun ah hin a rannak in hi bantuk i thil a um lio caan in Bawipa kan nih hi zeidah na kan duh zei bantuk in na si hna selaw zei bantuk in cawlcang hna selaw zei bantuk in cang hna seh ti na kan duh tiah atu lio ah hin um sawhsawh caan si lo loudspeaker in pastor vialte nih nan biakinn nan au i nan mipi hna kha thazaang nan pek hna caan awk a si. Ahohmanh thawngthang in phungchim lo ti an ti lo i pum lo ti lawng pen ti ko cu zei ruang dah zarhpini tiang ah aw an kan deiter nan nunnak chung ummi cu chim ngat u kan mipi hna turun vialte cu ping in kal hnga lo ding ca rian cu ṭuan hna ngat si kan Pathian lung cu ton hna ngat si cu ahcun pei kan Pathian ca lawm lai cu cu na tuah khawh lo le khuk i bil la rawl ul ngat Thaizing ah zeidah kan ton lai ti kan hngal lo hi caan chia taktak ah kan um cang hi. Hi lio hi caan ṭha kan i lak i himnak hmuh duh ah Bawipa cu kan panh dih caan cu kan Pathian thangṭha ko seh. Aw miphun hna hi zeican dah hitihin kan vaivuanh lai. Khrihfa kum zakhat a si cangmi kum za le kum 20 chung a lut cangmi hna kan dirhmun i ṭha tein cuai thlai tuah hna usih. Cuai thlai tuah hna usih. Bawipa nih cungsang pi ah um hna seh tiah kan duh. Minung nih hruaimi si loin mithmuh na theih kut tonghnak nih hruaimi si loin cungnung bik Pathian thlarau hruaimi miphun kan si awk ding ca Bawipa nih a kan duh kan Pathian thangṭha ko seh. Roma ngan pariat a hme 14 chungah zeite Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Na rel tikah khan nangmah pumpak ca lawng rel hlah, miphun ca an rel si Bawipa nih thlawn chuah ko seh. Bawipa mi vialte hruaitu hna, mi lianngan hna, mi sang hna, mi ropui hna, Bawipa mi nan kan hruai tikah hin na fimnak nih maw si lai, na thiamnak nih maw, na ṭhawnnak nih maw, na hawikom tampi ngainak nih maw si la, cungnung bik Pathian thlarau nih an hruai lawnglawng ah kannih cu kan miphun ning in Pathian fa kan si lai. Pathian fa kan si lawnglawng ah Bawipa nih thlaw kan chuah lai i a ro kan co lai. Rak hngal! Kei cu Pathian ram ah kaa tel lo ti hlah. Naa tel, na duh zong ah naa tel, na duh lo zong ah naa tel. Na tuah awk ding tak kha hngal law, ṭhin awk a simi na ṭhin a cu Bawipa nih thlaw in chuah hram seh. Kan si cio. Khuaruahhar a si. Khuaruahhar a si. Phungthluk ah ngan 29 relnak 18 chungah Pathian nih a hruai lomi miphun cu ningcang loin khua an sa. Pathian nawlbia a zulmi cu lunglawmmi an si. Pathian nih a hruai lomi miphun cu ningcang loin khua an sa ti lawng si lo, an rawkral ti a si. Pathian nih a kan hruai lo i kan luzik nih Pathian nih an hruai hna lo le Khrihfa bu luzik le bu kip vialte i hruaitu vialte hna nih Pathian nih an hruai hna lo i nan thluak le nan power nih nan lungrualnak nih an hruai hna si cun miphun i hor chung nan kan tlakter cang lai he. Cu si ca cun Pathian thlarau nih in hruai ko seh, Bawipa nih thlawn chuah ko seh. Pathian thlarau nih hruaimi kan si dih hau. Pathian thlarau thiang nih hruaimi si dih kan hau. Pathian thlarau thiang nih a kan hruai lo ahcun mu a ngaingai te cun Bible ca zong hi hngal in naa ruat lai, thiam in naa ruat lai, mak in naa ruat lai. Pathian thlarau nih aan hruai lo cun Bible ca kha na zeizat hngalhnak hmanh nih a tlinh kho lai lo. Cucaah cun Pathian thlarau nih aan hruai cikcek lawngah hi thil in a tling lai. Mi ṭhenkhat nih cun Bible ca hi cawn i thiam i hngalh phun ah kan ruah a si lo. Nun a hruai taktak tu ding ahcun cawn i thiam lengah Pathian thlarau nih a fehter hau kan Pathian thangṭha ko seh. A bia cu nan theih sawk lai, kan theih sawk lai, kan hngalh sawk lai. A Thiang Thlarau nih a si lo, a si ko tiah chimtu taktak na ngei lo ahcun na hngalhnak nih cun lam ding ah an kalter hlei lai lo. A caan a chuah ahcun a ping in a kal ṭhiamṭhiam ko lai. A caan a chuah ahcun na hlawt ṭhiamṭhiam ko lai. A caan a chuah ahcun tangdor herh naa dor hlei lai lo. A tangdor cu a ṭha ti kha Baibal ca an chim lai i na hngalh ko lai natin a zawn na phak tikah naa dor kho hlei lai lo. Ka chim duhmi zei a si? A Thiang Thlarau nih aan hruai ṭhiamṭhiam hau kan Pathian thangṭha ko seh. Cucu nihin ah kan herhmi si. Cucaah cun santlai lo tete in an ruahmi kan ruahmi hna nutar patar tete nih Pathian thlarau nih hruai hna i anmah le an si khawh tawk tein Pathian duhnak an kalpi i Pathian ti lo dingmi kha an ṭih tuk caah Pathian lungfahter an ṭih tuk caah mihrut tete an lawh ko ah khan serhsat ti hna hlah teh Jesuh min in kan theih tawn. Na lam kha naa palh sual lai, mipi na kan hrawh sual lai. A tuanbia ah khan i za hlah, a Thiang Thlarau he i ton kha a herh kan Pathian thangṭha ko seh. Tong lo buin biaknak lei ka kal cang lai atu cu kan biaknak lei deuh a kal cang lai kan ram kong kha cu ti khan miphun vialte kha cu kan i hlo awk ding caah nangmah tein a karhter dan rak thiam cang Bawipa nih thlawn chuah ko seh. Cucaah cun kan biaknak phung a kal ka duhmi cu hika hin Bible ca Amos sung a kirter rih tu lai. Tuchun cu Amos lawngte ka lungthin a um. Amos ngan pali relnak 12 chungah na zoh si ahcun Amos ngan pali relnak 12 chungah na zoh si ahcun cucaah Israel hihi na cung i ka tuah dingmi cu a si. Cun hihi na cung i ka tuah dingmi cu a si caah maw Israel na Pathian ton ding in i tim ti hi Bible ca nih chim. A cung khi zei ruangah dah a cung khi na rel si ahcun zei bantuk a si man a ka mi hna ka sin an kir duh lo ti lengmang ka sin an kir duh lo ka sin an kir duh lo ka sin an kir duh lo ti lengmang cu an kir duh lo caah cun cu caah Israel na cungah ka tuah dingmi cu mei hi si te na Pathian ton ding ai tim. A umtu ning cu zeidah si? Chinmi vialte hna kum za le kum 20 chung Khrihfa sinah a kal cangmi hna na Pathian ton ding a i tim. A liam ciami kan nunnak i kan palh sualmi kan tlinlonak vialte khan Bawipa Pathian i kir hna usih law Bawipa Pathian lungton awk ding ca kan nun thlek hna usih law cungnung bik Pathian thlarau hruainak kha pakhatnak ah chia hna usih. Kan palhnak rel cawk lo kha cinken ti lo dingin fim chimnak chungah lut hna usih law Bawipa thlarau nih aan hruai ah ka hruai si ahcun hi Israel na Pathian ton ding i tim a timi hi biaceihnak a si. Pathian he naa ton zong si men lai. Pathian he naa tong i hrinṭhannak na hmu cang zong si men lai. Sihmanhsehlaw cu hrinṭhannak na hmuhmi nih cun aan hruai rih hau Pathian thlarau nih cun. Kan Pathian thangṭha ko seh. A lungtong lak in aan hruai. Ka hrinṭhan ahcun a za, khamh ka si ahcun a za. Kei cu khamh kaa fiang tuk tinak tlang lawngte kan miphun kan dir dih a pam tuk. Bawipa lungtonnak a lan hna usih Bawipa nih thlawn chuah ko hna seh. Zei bia van cu kuak hi zu hlah law ti zong kham ka si cang. Ah hi te ti hlah law ti kham ka si cang. Aw i pum to ti kham ka si cang. A cu kham si cang nak lawng lawng i tan lengmang ding Bawipa nih duh lo. Bawipa na Pathian in aa ton vek vek nun an chimmi khan lut la thlaw chuak Bawipa nih thlawn chuak ko seh. A nunnak chung a kal kha hau. Mi ṭhenkhat nih Pathian thlarau co loin Baibal ca hi hngalh dih i thiam dih kan i tim ve. Pathian hei ton lo buin zeitindah Baibal ca cun na hrilhfiah ko lai? A tuanbia lawng cun zeitindah na si ko lai? Tamain he a biapi si ti a si lo, tamain lawng in na nung kho lai lo. Pathian he hrimhrim naa ton hau kan Pathian thangṭha ko seh. Khrihfa ruaitu hna nan member kha Bawipa nih tong maw? Nangmah ta naa tong maw? I ton lawng si loin Bawipa na Pathian na ton taktak si ahcun na hmaika biaceihnak a chiah colh lai. Cu biaceihnak cu thluachuahnak le chiatserhnak a si lai. Na duhmi thim, kei cu kaan bawmh lai te Bawipa na an ti lai kan Pathian thangṭha ko seh. Cu a thlarau i aan bawmh a si ahcun na hmaika cun nawlbia tuah khawhnak nawl aan pek lai e. Cu nawlbia a tuahmi hna lawnglawng cu vawlei ah an pawngkam ah miphun dang zong ril ko hna seh, tampi thi ko hna seh, him te i um dingmi cu cungnung bik Pathian he aa tong i a thlarau nih a hruai khawhmi hna lawng si kan Pathian thangṭha ko seh. Cu hruai khawh awk ding caah cun kan nuncan vialte hi tlai dih i langhter dih a cu. Na ka zum lo ahcun atu kan dirhmun a chiat zia hi tu thawk bak hin kal law sizung ah kal tuah zeitindah sizung rianṭuantu nih rian an ṭuan na hmuh lai. Biaceihnak zung ah kal tuah Ṭhanah kipi an rianṭuannak khan kal tuah. Na va kal tikah khan duhdanhnak na khat e. Thleidannak kan i cuai deu in a khatmi kan si kha philh hlah. Kan Pathian i chok sal zeitindah can lai ti na ruat maw? Kan biakinn chung hmanh ai pei kan tuah to ning a ṭhat ti lo hi. Cu si ca cun chun ceu i ummi bantuk in nikhua caan chia vawlei tlaihchan ruangah mah vialte kan tuahmi kha ngol hna usih. Vawlei le a chung thilri vialte he an rawk cuahmah i zeihmanh an si ti lo. Sihmanhsehlaw cungnung bik Pathian nih a tonmi na si, na kong an ceih i hruai awk tlak in a tang an aa dor i cungnung bik Pathian thlarau nih an hruai si ahcun nangmah le keimah pumpak ruangah kan ram hi thluachuah in a um lai i kan miphun kan dam ko lai. A herh ngaingai, a herh ngaingai. Keimah ka duhnak te ahcun fak taktak in biachim ka duh nain ka Pathian nih sian rih lo caah kan Bawipa a ṭha, Bawipa a ṭha. Ka Pathian nih sian ni hi cu mu na inn chungah an in rat hnawh lai e, kut dong in sawhchih na si lai, an ṭin pah ahcun nang cu na dongh ni si colh lai. Cucu nihin ah hin kan Pathian a biaceihnak, kan Pathian nih kan hmai ah biaceihnak a chiah cuahmah mi si te kha hngalhter kan duh hna. Hngalhter kan duh hna. A sawsawh a ruat hlah, a sawsawh ruat hna hlah seh. Kan Pathian nih hi kong hi fel ten timhlamh cia dih min a neih cangmi si. Donghnak le a kal ka duhmi cu Bawipa Pathian hi a ṭha. Bawipa nih a kan dawt hringhran. A miphun hna cu i thleng hna sehlaw luat hna seh ti a duh. U le nau hna, tehte tlawmpal te khan ka duh. A fak tuk kan ram umtuning hi celh ding si lo. Ram hruaitu hna nih ram ṭha te hruai awk ding caah thlacam fakpi kan herh. Thla kan cam lo ahcun kan miphun nih hin kanmah le kanmah cungah fahnak tam tuk kan tlunter caah hihi kan Pathian aa lawmh lo chinchinnak si. Miphun dang nih an kan hrem ahcun miphun dang nih an tinco lai. Mihremtu cun Pathian nih serset hna lai, a dawi ve te hna lai. Sihmanhsehlaw kanmah miphun nih kanmah miphun kan i hrem si ahcun fak tuk in kan tuar cio dih lai. Mi dum ah va kal, a dum ah khan ṭha tein va tuahpiak, mi inn ah khan va kal, a inn ah khan ṭha tein va tuahpiak. Nawl ngeitu na si ahcun nangmah cu mihremtu si hlah, mi bawmtu si ti hi thazaang kan pek. Bawipa nih thlawn chuah ko seh. Cu ruah cun Pathian nih thluachuahnak aan pekmi a si. Mah in a duh lo in na inn na lung a khongh ko si ahcun Bawipa nih nangmah ruangah ram a hrem lai, nangmah chungkhar zong nan luat lai lo. Cucu kan hmaika hin um. Sihmanhsehlaw kannih kan Pathian cu ṭha, amah tangah aa dor i amah aa bochanmi cu him tein luatnak a pe duhtu Pathian si caah tuchun ah hin ralrin awk pek pah in i lawm hna usih ti ka duhmi cu kannih miphun cu atu lio te hin miphun dang ram tampi nakin Pathian bochannak a tlik kan duh lio si i santlai lo tete kan ruahmi hna nih tlang kip ah thla an cam i rawl an ul i Pathian mithmai an kawl i ti lo in an um i rawl lo in an um i cu Pathian mithmai an kawl ruangah cun kan miphun ca thla an cam lengmang caah USA ummi zong si hna seh, Canada, Norway, Denmark i ummi vialte zong si hna seh, ramdang i ummi vialte zong, ramchung ummi vialte hna si hna seh, ṭih hlah u, kannih cu Bawipa hmaiah aa tangdor i Pathian a kawl cuahmah mi kan si caah miphun dang Pathian a ṭih ti lo le Pathian a thei ti lo hna bantuk khan a kan hrem em em lai lo. Cu nak cha cun a rannak in kan ti dik lomi vialte ti dik zokzok in Bawipa mithmai kawl zokzok hna usih. Na umnak hmun khan i din ti hlah. Bible kha rel law cu Bible ra na theih khawhnak hnga ding ca cun thla cam law a Thiang Thlarau kha bawmh hal law aan chimh cangka tein Bible caning in na nunnak kha thleng zokzok law thleng zokzok hna seh law kan pawngkam ah hin a sunparnak ca thimmi kan si bantukin thluachuahnak rel cawk lo he hi vawlei lui kan um lawng si loin van i kai awk ding ca kan thlarau a kan tinhpiak mi bantukin kan miphun vialte nih fawi tein thlarau khamhnak an hmu lai. Taksa in Kanaan ram thluachuahnak bantuk kan co chih lai. A herhmi cu kan ral hmai i kan dir tikah hin si. Joshua ngan pasarih chung na ka chim ta lai. Joshua ngan pasarih chungah cun Ai khua ah an Ai khua ah Joshua le ralkap pawl an sungh caah an lung a rawk ngaingai i cu ahcun Joshua sinah Pathian bia a rami cu i thianh hna seh. Zei ruangah tiah cun i thianh hna seh, zei ruangah tiah cun nan ral hmai i nan dir khawh lonak ding cu nan thurnak kha si ti si. Kan Pathian thangṭha ko seh. A ngaingai te tiah cun kan hmai ka pul zong a ra ko lai, ral zong a ra ko lai, ṭammang ṭam zong a ra ko lai, harsatnak riai utu phopiannak a phunphun kan hmai ka an ra lai. Miphun dang ramdang zong nih nek in serset in Santlai lo ah canter ding zong an kan timh ko lai. Kan hmaikai kan ral hmai i kan diar khawh e teitu kan sinak hnga ding ca cun atu i kan zedik lo vialte Pathian lung kan ton lonak vialte kha kan i thianh dih cikcek lawng ah kan ral hmai ah kan dir kho lai ti hi Bible ca nih a kan chim cangmi si. Kan Pathian thangṭha ko seh. Cu ti i kan um khawh nak hnga ding caah tu chawn e Bawipa bia a hna na thei e, a kut in a tawng i a lungthin a ruat e, a thlarau chung a lutmi na si cun cu thil tlin khawhnak ding caah cun na thurhnawmnak, Pathian lung na ton lonak vialte, ka ton lonak vialte i thianh dih hna usih law kan hmaika zei bantuk ral paoh phan ko seh, kan lam in lam sarih nan tli lai. Cucu Bawipa nih a kan tiammi si. Kha ka lawm tuk. Caan a sau lai caah hi vial si rih seh. Bawipa nih a rem a ti ahcun na hmaika ah mi a run thlah ṭhan te lai i cu tikah cun daithlang in rak um hlah. A rannak in Bawipa na Pathian sinah a kir. Na kir lo a si ahcun, Bawipa na Pathian singin na kir lo a si cun, Israel na Pathian ton dingah i tim timi caan a si caah a ṭha in maw na ton lai, a ṭha lo in dah na ton lai? Kan hmaika ah biaceihnak Bawipa nih a chiah. A ṭha bik in Bawipa kan ton khawh nakhnga ding caah kan zate caah Bawipa Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Na cungah kaa lawm. Ngaihchiatnak le lungdonghnak um ti lonak khuapi dawh cu a nuam tuk lai ee. A ceu ning cu lungman tam crystal lung bantuk a si, phanh ding ka hngahhlang ee. Aw ka cuan cim lo ka ram ding cu tufa no bawi lennak khuapi cu biakam ruang i ka co ding ram dawh khi a ram ngai in lungkil ka ruat zungzal tawn. An ngaihchiatnak mitthli a nawhpiak lai i thihnak ti zong a um ti lai lo. Rawlṭam ti hal zawtfahnak zong a um ti lai lo. Jerusalem thar ah aw ka cuan cim lo ka ram ding cu tufa no bawi lennak khuapi cu biakam ruang i ka co ding ram dawh khi a ram ngai in lungkil ka ruat zungzal tawn. Chiatserhnak zong a um kho ti lai lo i khuapi dawh cu kan ca ser a si. Nang kan Bawipa le Pathian zeizong cung i nawl ngeitu kan ca na sunglawi e. Aw ka cuan cim lo ka ram ding cu tufa no bawi lennak khuapi cu biakam ruang i ka co ding ram dawh khi a ram ngai in lungkil ka ruat zungzal tawn. Ka lawm, Bawipa Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan tiang i caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pa le kan Pathian Jehovah min thangṭhat si ko seh. Online thawngṭha a rak zohtu, thawngṭha hrawmtu Pathian fanu fapa mithiang, Khrih ah mithiang simin nan dihlak cungah Bawipa nih a thar tein thluachuah in pe ko hna seh. CEF kong tlawmpal te ramchung ramleng ummi nih a thei rih deuh lomi kan um cah tawi fiang nawn tein vun langhter kan duh i CEF cu a tawinak a si i Chin Evangelical Fellowship tinak si. Laiholh in kan leh a si ahcun thawngṭha karhnak i hawikomhnak tinak a si ko i cucaah kum 2004 in Dr. Reverend Rual Uk le hruainak in kum 2004 ah Hakha khualipi ah a dir. Cun Kawlrawn ah Tahan zongah a dir i Hakha hi headquarter a si i Tahan hi sub office a si. Cutin khuadang dang tete ah cutin a um i cutin thawngṭha karhnak i hawikomnak si. Laiholh in kan leh a si ahcun zaanghlei cawi kan ti lai cu. Hi kong hi mi cheukhat nih ziah cucu a hau maw tiah a ti khomi zong an um kho i si. Khrihfabu a um ko bu hi hi vun dirh timi hi Khrihfabu a rawk lai tinak sem Khrihfabu i rian kan ṭuanmi pin lei zaanghlei cawi rianṭuannak si. Cucu ramchung ramleng ummi nih kan theih dingah a ṭha i Bawipa ni thawhṭhan ni pumhnak zongah khan mah te a dang te i pumh khi a si lem lo. Cun zan chiar zong a dang te i pumh zong si lo i cuti te cun thawngṭha karhnak i kan i tinh bikmi si. Aa tinh bikmi cu khamh lomi khamhnak coter. A pahnihnak ah cun khamh ciami, mi phiangthar ciami zumtu nun nih ṭhanchoter cawm ti kha a si. Cucu kan i tinhmi a si. Cun kan rianṭuan ning cu khuate lei ah Thantlang peng, Falam peng, Hakha peng, thlanglei Laitlang a hleikhun in Chinmi kan ti deuh lai cu Laiholh a hmangmi pawl sinah siseh, holh dang deuh a hmangmi sin zongah a herhnak zawn ah cun camping le crusade tuah in ke a karmi kan si. A luan ciami kan kekarnak kong ah hin khuatelei ah thawngṭha kan chim i thlakhat voi khat thawngṭha free bakin anmah auhchom siloin kanmah nih kan hei ṭhumh piak hna i singer le speaker hna sawp piak in cutin kanmah te riahcaw i rin in thawngṭha karhnak i bu ram silo i bu kip sin i thawngṭha luhpi nak ding hi kan i tinh bikmi a si. Cun kan ralrin deuhmi cu thawngṭha kan chim tikah bu kong le bu dirh ding hi a um sual lai ti kan phang i cucaah hin zeitik hmanh ah bu dirh hi kan i tim lo. A ruang cu bu a um ciami kha a za ko i a thar te va dirh i cuti in bu hrawh ding lei kha zeitik hmanh ah speaker zong nih siseh CEF zong nih hin ai tinhmi a si lo caah hi bantuk ah ralring te thawngṭha a kalpimi fellowship a si ti hi von langhter kan duh i hi CEF hi pengtlang in a kalmi a si lo i bu zong a si lo i holh zong a si lo i cutiin zumtu mi piangthar thlarau tlau dawtnak ngei i chunglei mei alh a ngeimi vialte i hawikomhnak a si timi kha tawine ten vun langhter kan vun duh ṭhan. Cun chawva source hi kan ngei lo i bawmhnak hi cuti i punghman i ngei kan si lo caah kum khat ah voikhat te hi General Conference zarhkhat chung kan ngei tawn i cu ah aa pummi te Bawipa ni i aa pummi kha anmah le lungtho te zumh biakamnak tuahter a si i cutiin an kamhmi te thong nga thong hra thong sawm nga ting khat ting nga ti bantukin anmah le kamh zat ngamh te kha piangthar nih mi piangthar pawl nih an rak chuahmi an kamhmi te a chuak chomchom mi te kha crusade le camping ca hman a si timi kha kan rianṭuan ning tawi tein vun langhter kan duh i source i a lami kan si lo i cutiin one ṭhen zong a lami kan si lo. Zei ruangah tiah cun fellowship a si caah one ṭhen hi kan la lo. A ruang cu zaanghlei cawi si i khati i mi nih a nunnak i a langhmi thlarau tlau zawnruahnak i a ngeihmi a duhthimnak le amah lungtho te a pekmi kha cucu zumhnak i kan chawnhmi a si timi kha kan theih dingah kan duh i cun hmailei caan ah siseh hi CF rianṭuannak ah tel ka duh tiah a ummi kan um a si cun ramchung ramleng innka on a si i contract cu CEF theih ah khan a um ko lai i tulio cu Facebook hman a si caah khan CEF theih ah khan rak zoh te u law contract le kan sining kong tlawmpal te a lang ko lai ti kha vun langhter kan vun duhmi a si. Cun i ṭhithruainak ding kongah OC mi paruk a um i cuticun cu mi paruk cawlcanghnak le ti i i ṭhithruainak in kalmi kan si. Term kan ngeih caah kum thum voikhat hi i thim kan ngei i cu kum thum oikhat cu OC kha i thim i i thlen lengmang a si ti kha vun langhter ka vun duhmi a si. Tu nan hmai i a dirmi hi atu i Lolo se Kawl holh kan hman cun CF i General Secretary a ṭuan cuahmahmi Reverend Biak Lian Sung ka si timi kha vun langhter kan vun duhmi a si. Cucu CF kong tawite i vun langhter kan duhmi a si. Nan dihlak cungah Bawipa nih a thar tein thluachuah in pe ko hna seh. Amen.